Shalom, Bapak Ibu terkasih dalam Kristus. 主所愛个弟兄姊妹平安。 Kita bersyukur pada Tuhan, pagi ini kita kembali boleh datang untuk beribadah, menyembah, dan memuji Tuhan. 真啊，真啊，感謝上帝个恩典，今朝晨自家還再次有機會來一同來敬拜上帝、讚美佢。 Mari kita mau datang dengan kerendahan hati untuk masuk dalam hadirat-Nya. 來吧，自家帶著這個謙卑个心來進入主个寶座前。 Kita akan mulai ibadah kita dengan pengakuan bahwa pertolongan kita ialah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. 自家愛開始今朝自家崇拜，自家个幫助係從創造天地萬物个神而來。 Ibadah kita dimulai di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. 今朝晨个崇拜係奉聖父、聖子、聖靈个名開始。 Kita masuk dalam saat teduh. 哦，自家各人進入默禱。 Mazmur 33 ayat 22. Kasih setia-Mu, ya Tuhan, kiranya menyertai kami seperti kami berharap kepada-Mu. 詩篇33篇22節，耶和華，求你照著我們所仰望你的，向我們施行慈愛。阿們。 Amin. Nama Yesus ajaib. 主耶穌个名真係奇妙。 Nama Yesus berkuasa. 佢个名係有權柄个。 Nama di atas segala nama. 佢係个名超過一切。 Mari kita akan awali pada pagi ini dengan pujian. Nama-Nya ajaib. 自家來開今朝晨个崇拜，自家唱一首詩歌，他名成為奇妙。 Nama-Nya ajaib, nama-Nya ajaib, nama-Nya ajaib, Yesus Tuhan. Saya mengundang kita boleh bangkit berdiri. 請弟兄姊妹自家起來。 Bersama-sama dengan jemaat di seluruh dunia, di dalam segala abad dan sepanjang zaman, bersama kita akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli. 自家同全世界个基督徒一同來宣告自家个信心，藉著這个使徒信經。 Kita akan dua kali, dalam pertama bahasa Indonesia, lalu kedua dalam bahasa Mandarin. 自家先用印尼文來宣告。 Pengakuan iman rasuli, aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 使徒信經，我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死，埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。 Kita akan masuk dalam doa. 自家同心進入禱告。 Bapa yang di surga, kami sungguh bersyukur Tuhan, 親愛天父上帝，𠊎等真係感謝讚美你。 kalau pagi ini kami bisa datang ke hadirat-Mu Tuhan. 今朝晨𠊎等能夠來到若个面前， Kami boleh menyembah dan memuji Tuhan. 𠊎等可以來敬拜、來讚美你。 Semua karena anugerah-Mu Tuhan kami boleh ada saat ini. 一切就係若个恩典恩賜𠊎等還活著。 Saat ini Tuhan kami datang dengan kerinduan 主啊，𠊎等帶著渴慕个心， untuk kami mau meninggikan Engkau 𠊎兜愛高舉若个名， dengan puji-pujian yang kami naikkan. 藉著𠊎兜儕所唱个詩歌， Biarlah setiap pujian penyembahan kami ya Tuhan 讓𠊎等儕所唱个歌，讓𠊎兜个敬拜， boleh menyenangkan hati-Mu Tuhan. 能夠蒙主喜悅。 Kami juga rindu Tuhan untuk mendengarkan kebenaran firman-Mu. 主啊，𠊎等也渴慕愛聆聽若个話語， Berikan kami telinga dan hati untuk yang mau mendengar. 分該講𠊎兜儕有愛聽若个話个耳朵， Biarlah firman-Mu Tuhan Kau meteraikan dalam hati kami. 讓若个話在𠊎兜儕个心中刻放𠊎兜个心裡， Menjadi firman yang hidup, firman yang berkuasa. 能夠做該个活个話語。 Terima kasih Tuhan. 主啊，感謝你。 Kami menyerahkan seluruh ibadah kami ke dalam tangan-Mu. 𠊎等把今朝晨个敬拜交在若个大能个手中。 Hanya dalam nama Tuhan Yesus 單奉靠主耶穌个名， kami mengucap syukur dan berdoa. 𠊎等禱告同感恩。 Amin. 阿們。 Ya, tetap bangkit berdiri. 認真自家起立， Kita akan bersorak-sorai bagi Tuhan. 自家來向主做个歡呼。 Kita akan naikkan satu pujian, Ku Percaya Pada-Nya. 好，自家愛唱一首歌，就係𠊎相信，只要相信依靠主。 Asal percaya Tuhan, Tuhan pasti tolong kita. Amin ya. 自家仍然靠著耶穌，相信佢。 Ku percaya pada-Nya, tempuh hidupku. Ku percaya pada-Nya dan memuji Dia. Badai atau cuaca gelap, kita penuh tantangan dan persoalan. 弟兄姊妹，自家知自家个生命恁多个這个挑戰。 Tapi mari kita percaya pada Tuhan, 來吧，自家來相信主耶穌。 Maka Dia pasti akan menolong setiap kita. 自家相信佢能夠幫助自家。 Kita naikkan pujian ini. Sekali lagi, aku percaya pada-Nya. 呀，自家來再唱第二節來。 Ku percaya pada-Nya di jalan sempit. Ku percaya pada-Nya, selalu ikut Dia. Meski ku letih dan lesu, susah hatiku, asal percaya Tuhan, Dia besertaku, Dia pemanduku, kawan yang setia, Dia di sisiku, Dia besertaku. Meski ku letih dan lesu, susah hatiku, asal percaya Tuhan, Dia besertaku. Asal percaya Tuhan, Dia besertaku. Ya, Bapak Ibu boleh silakan duduk kembali. 呀，會眾請坐起來。 Kita akan membaca nats Alkitab kita pada pagi ini yang terambil daripada Mazmur nomor 130 ayat 1 sampai yang ke-8. 今下自家讀聖經，記在這个詩篇130篇1到8節。 Kita akan baca dua kali, bahasa Indonesia pertama yaitu saya, lalu kedua 師母 di bahasa Mandarin. 自家讀兩次，一次印尼文，一次中文。 Dalam bahasa Indonesia, Mazmur 130 ayat 1 sampai ke-8. Nyanyian Ziarah, dari jurang yang dalam aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan. Tuhan, dengarkanlah suaraku. Biarlah telinga-Mu menaruh perhatian kepada suara permohonanku. Jika Engkau, ya Tuhan, mengingat-ingat kesalahan-kesalahan Tuhan, siapakah yang dapat tahan? Tetapi pada-Mu ada pengampunan, supaya Engkau ditakuti orang. Aku menanti-nantikan Tuhan, jiwaku menanti-nanti, dan aku mengharapkan firman-Nya. Jiwaku mengharapkan Tuhan lebih daripada pengawal mengharapkan pagi, lebih daripada pengawal mengharapkan pagi. Berharaplah kepada Tuhan, hai Israel, sebab pada Tuhan ada kasih setia, dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. 用中文來，詩篇130篇1到8節，自家齊齊來讀。耶和華，我從深處向你求告，主啊，求你聽我的聲音，願你側耳聽我懇求的聲音。主耶和華，你若歸查罪孽，誰能站得住呢？但在你有赦免之恩，要叫人敬畏你。我等候耶和華，我的心等候，我也仰望他的話。我的心等候主，勝於守夜的等候天亮，勝於守夜的等候天亮。以色列啊，你當仰望耶和華，因他有慈愛，有豐盛的救恩。他必救贖以色列脫離一切的罪孽。阿們。 Ya. Saudara-saudara, kita percaya kalau Tuhan adalah sumber kekuatan kita. 主所以个弟兄姊妹，自家知得主耶穌係自家个泉源个力量。 Dia senantiasa menopang hidup kita. 佢常常保護自家个生命。 Menjalani hari-hari esok dan masa depan. 來帶領自家面對自家个未來。 Dia tidak pernah meninggalkan kita. 佢也毋停下撇下自家。 Mari kita mau berseru dan berharap hanya kepada-Nya. 來吧，自家愛向主耶穌呼求。 Kita akan naikkan satu pujian, Kekuatan di Hidupku. 唱一首詩歌，就係我生命力量的泉源。 Ajaibkah Tuhan 這時間交託分主僕愛傳講佢个信息。 主所愛个弟兄姊妹們平安，感謝上帝个帶領，今朝晨時个有美好个機會，一同來敬拜上帝。 Shalom Bapak Ibu, Saudara kekasih Tuhan. Kita bersyukur pada Tuhan pagi hari ini kita diberikan kesempatan untuk bersama-sama bisa menyembah Tuhan. 自家今朝晨愛分享个主題就係指望上帝个同在。 Kita akan bersama-sama merenungkan satu tema pagi hari ini, yaitu kita berharap dalam penyertaan Tuhan. 聖經自家分享个就係出在這个詩篇130篇第1到第8節。 Firman Tuhan yang akan kita renungkan bersama-sama yang tertulis di dalam kitab Mazmur nomor 130 ayat 1 sampai yang ke-8. 詩篇130篇第1到第8節。 Mazmur nomor 130 ayat 1 sampai yang ke-8. 頭到主裡已經出了這个經節。 Tadi WL sudah membacakan firman Tuhan ini. 所以自家無把佢重複再讀。 Dan kita tidak membaca ulang lagi. 因為時間个關係。 Karena berhubungan dengan waktu. 事先自家帶頭禱告，求上帝个靈幫助自家，自家明白上帝个真理。 Mari sebelumnya kita akan bersama-sama berdoa terlebih dahulu supaya kita diberikan pengertian akan kebenaran Tuhan ini. 親愛天阿爸父，感謝若个帶領。 Bapa yang kekasih, kami bersyukur atas penyertaan Tuhan. 上帝時常佮𠊎兜同在。 Allah senantiasa beserta dengan kami. 也賜福𠊎兜今晡日有最好个時間，最好个機會來敬拜、服侍你。 Dan juga memberkati kami pada pagi hari ini memiliki kesempatan yang baik untuk bisa menyembah dan melayani Tuhan. 主耶穌，𠊎兜同心同意，也獻出分上帝𠊎个敬拜，𠊎兜个侍奉。 Tuhan, kami dengan segenap hati dan pikiran kami menyerahkan setiap ibadah dan penyembahan kami. 求主耶穌个聖靈幫助𠊎兜，指示也解釋分𠊎兜若个真理，使到𠊎兜明白若个話。 Kiranya Roh Kudus memberikan kami pengertian untuk kami bisa mengerti akan kebenaran dan firman Tuhan. 𠊎兜同心禱告，奉靠主耶穌得勝个名。 Kami sehati berdoa demi nama Tuhan Yesus yang menang. 阿門。 Amin. 主所愛个弟兄姊妹們， Bapak, Ibu, Saudara kekasih Tuhan, 有時自家會靠著人。 Ada kalanya kita bisa mengandalkan manusia. 哦，自家看到係麼儕可相信。 Kita melihat siapa yang bisa lebih dipercaya. 後來自家就交分佢麼个工作，交分佢做麼个麼个事。 Sehingga kita mempercayakan dia maupun pekerjaan ataupun hal-hal lain kita percayakan kepada dia. 當然，這係好个。 Tentu saja hal ini adalah baik adanya. 但係自家也愛小心。 Namun kita juga perlu waspada. 也求上帝分自家智慧。 Kita mohon Tuhan memberikan kita hikmat. 使到自家毋會相信到依靠到人，完全依靠到人，也依靠到錯个人。 Supaya kita tidak sepenuhnya mempercayai manusia, bahkan mempercayai yang salah. 主所愛个弟兄姊妹們， Bapak, Ibu, Saudara sekalian, 詩篇130篇自家所讀个經節。 Mazmur 130 yang sudah kita baca, 佢个背景就係這个寫詩篇个人啊，就係寫詩者，佢仰般形啊？佢就係面對著一个奮鬥。 Kita melihat latar belakang daripada penulisan pemazmur ini ketika menuliskan Mazmur ini, dia di dalam kondisi terhadap ada pergumulan. 佢受到一个壓力。 Dia mendapatkan satu tekanan. 佢受到一个難中。 Dia mengalami suatu ancaman dalam hidupnya. 該陣時，佢也醒悟到佢係一个罪人。 Waktu itu pemazmur juga menyadari bahwa dia adalah seorang yang berdosa. 佢想到佢以前做過个罪。 Dia ingat akan segala dosa masa lalu yang telah diperbuat. 該陣時，佢也感覺到佢係在上帝个面前，係不配來到主个面前个人。 Sehingga waktu itu dia merasa bahwa dia adalah seorang yang tidak layak sebenarnya datang di hadapan Tuhan. 所以佢受到一切个災難，還有受到一切个，想毋到佢个罪惡。 Oleh karena itu, dalam satu waktu dia mengalami suatu bencana dalam hidupnya dan mengingat akan dosa masa lalunya. 所以佢在佢个禱告中，佢呼求上帝。 Oleh karena itu, dia memohon kepada Tuhan di dalam doa. 在這裡自家能夠看到在第一到第四節。 Dapat kita lihat di dalam ayat 1 sampai yang keempat. 在第一到第四節，自家愛看出个重要點係麼个呢？ Kita melihat dari ayat 1 sampai yang keempat, apa yang menjadi titik pemikiran kita. 就係有上帝，依靠上帝个同在，得到上帝个力量。 Yaitu dengan mengharapkan akan penyertaan Tuhan dan mendapatkan kekuatan daripada-Nya. 當一個人，當自家遇到一個災難、一個困難、一個奮鬥， Ketika seseorang mengalami suatu ancaman ataupun tekanan dan pergumulan dalam hidupnya, 事先自家仰般形呢？ Apa yang pertama-tama harus dilakukan? 這詩篇者，佢就來到上帝个面前。 Kita lihat pemazmur ini terlebih dahulu datang kepada Tuhan. 佢先認罪。 Dia terlebih dahulu mengakui dosa dan 佢求上帝赦免一切个罪過。 Dia memohon Tuhan mengampuni segala dosanya. 佢向上帝講： Dia berkata kepada Tuhan, 耶和華上帝啊， Ya Tuhan Allah Bapa, 𠊎係罪人， aku adalah orang berdosa. 求上帝，你赦免𠊎个罪。 Kiranya Allah mengampuni segala dosa pelanggaranku. 當佢來到上帝个面前， Ketika dia datang kepada Tuhan, 佢求上帝賜分佢平安。 Dia mengharapkan Tuhan memberikan damai sejahtera. 佢求上帝安慰佢。 Dia mengharapkan penghiburan daripada Tuhan. 佢求上帝賜分佢喜樂。 Dan juga dia tentunya meminta ada sukacita Tuhan yang memenuhi dia. 當一個人仰望上帝， Ketika seseorang berharap kepada Tuhan, 交託分上帝， dia menyerahkan segalanya kepada Tuhan, 上帝赦免佢个罪。 Maka Tuhan berkenan untuk mengampuni dosanya. 上帝賜分佢平安。 Maka damai sejahtera Tuhan diberikan kepadanya. 能夠好好來休息。 Sehingga dia pun dengan bisa menggunakan kesempatan untuk beristirahat. 能夠有上帝來个喜樂。 Dan mendapatkan sukacita yang daripada Tuhan. 得到上帝个安慰。 Mendapatkan penghiburan daripada Tuhan. 也能夠安慰別人，因為佢所經歷了。 Apa yang dia alami, penghiburan daripada Tuhan itu juga dia bisa menghibur orang lain yang mengalami hal yang sama. 所經歷到个就係一個經驗。 Yang dia dapat adalah suatu pengalaman. 所經歷到个也係一個勝利。 Yang dia alami adalah suatu kemenangan. 所以感謝上帝。 Oleh karena itu, kita berterima kasih pada Tuhan. 上帝个話對自家兜儕講。 Firman Tuhan berkata kepada kita. 好像保羅在這個哥林多後書第12章第9節上半節个10節下半節。 Sebagaimana Paulus mengatakan di dalam 2 Korintus pasal 12 ayat 9a sampai yang ke-10b. 哥林多後書12章9節上節，還有10節下半節。 Dari 2 Korintus pasal 12 ayat 9a, kemudian di ayat 10 bagian b. 聖經个話恁樣講：「我的恩典夠你用，因為我的能力是在人的軟弱上顯得完全。因我什麼時候軟弱，什麼時候就剛強了。」 Cukuplah kasih karunia-Ku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasa-Ku menjadi sempurna. Sebab jika aku lemah, maka aku kuat. 上帝个恩典 Anugerah Tuhan 夠自家用。 Cukup bagi kita. 意思講到，上帝看著自家一切个需要，看著自家在自家困難，看著自家面對一切个難題。 Artinya, Tuhan melihat apa yang kita alami, setiap pergumulan kita, kesulitan kita, penderitaan yang kita alami. 佢佮自家同在。 Ada Tuhan beserta dengan kita. 當自家遇到無路， Ketika kita mengalami jalan buntu. 當自家遇到困難。 Ketika kita menghadapi kesulitan. 當自家遇到恁多个難處。 Dan ketika kita mengalami banyak sekali halangan. 一切毋行到順利。 Sepertinya jalan yang kita lewati itu tidak lancar. 無平衡。 Tidak ada keseimbangan. 信靠上帝个人愛仰般形呢？ Bagaimanakah sikap seorang yang bersandar kepada Tuhan? 保羅提醒自家。 Paulus mengingatkan kepada kita. 佢講上帝个恩典啊，夠𠊎用。 Anugerah Tuhan itu cukup bagi kita. 當𠊎軟弱个時， Ketika aku lemah, 𠊎得到剛強。 Saya mendapatkan kekuatan. 𠊎得到上帝來个力量。 Saya mendapatkan kekuatan dari Allah. 上帝个力量係賜分𠊎得勝个力量。 Kekuatan dari Allah adalah kekuatan yang membawa kemenangan. 約瑟个故事，在這个創世記37章第21到28節，講自家兜儕知。 Kisah Yusuf di Kejadian 37 ayat 21 sampai 28 memberitahukan kepada kita. 約瑟遇到恁難過个事。 Ketika Yusuf menghadapi suatu masalah yang sangat sulit baginya. 毋係外人。 Bukan dengan orang lain. 毋係其他个壞人。 Bukan juga orang jahat yang lain. 但係佢个兄弟。 Namun dia menghadapi oleh kesulitan dari saudara kandungnya sendiri. 佢兄弟仰般形對佢呢？ Bagaimana sikap daripada saudara-saudara Yusuf? 佢兄弟把佢拿來擲到這个井，空井肚去。 Pada saat itu, saudara-saudaranya membuang Yusuf ini ke dalam suatu sumur yang kering. 後來賣分這个埃及人。 Kemudian dia juga dijual kepada orang Mesir. 你試著會心痛毋心痛？ Coba kita bayangkan bagaimana perasaannya, sakit atau tidak. 你試著可能毋可能，恁樣个事發生在若个兄弟姊妹裡面，在若个家庭肚。 Kita bayangkan mungkin saja hal ini bisa terjadi di dalam kehidupan kita ataupun keluarga kita. 但係約瑟佢實心向上帝。 Tetapi Yusuf dengan tulus hati tetap berharap bersandar kepada Tuhan. 約瑟在佢个困難中佢禱告仰望上帝。 Ketika Yusuf mengalami hal kesulitan ini, dia berdoa berharap kepada Tuhan. 約瑟个信心。 Iman daripada Yusuf ini, 堅強个信心。 Yaitu iman yang mengalami kekuatan. 雖然遇到一切个災難， Walaupun dia mengalami suatu bencana kehidupan, 佢毋會灰心。 Dia tidak kecewa. 因為約瑟相信，從細佢認識上帝，從長大佢認識上帝，年輕認識上帝，到佢老佢也忠心依靠上帝。 Karena dia percaya kepada Allah yang dia percaya dari sejak kecil sampai dia dewasa. Dia berharap kepada Allah yang dia percaya. 自家个上帝係可靠个上帝。 Allah yang kita percaya adalah Allah yang dan dapat kita andalkan. 好像上帝个話，詩篇42篇第5節恁樣講。 Sebagaimana firman Tuhan di Mazmur 42, bahasa Indonesia ayat yang ke-6, demikian bunyi firman Tuhan. 我的心啊，你為何憂悶？為何在我裡面煩躁？應當仰望神，因他笑臉幫助我，我還要稱讚他。 Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepada-Nya, penolongku dan Allahku. 當遇到个壓力， Ketika kita menemui suatu tekanan, 當若个心裡恁難過， ketika hati kita ini merasakan sulit untuk kita lewati, 當你無平安， ketika kita merasakan tidak ada kedamaian, 詩篇者佢講， pemazmur mengatakan kepada kita, 𠊎依靠上帝。 Aku berharap kepada Tuhan. 𠊎个心啊， Hatiku, 你愛依靠仰望上帝。 Engkau harus berharap kepada Allah. 因為佢係𠊎个幫助者。Engkau adalah penolongku. 因為佢係𠊎个上帝。 Sebab Dialah Allahku dan penolongku. 因為佢係𠊎个神。 Dia adalah Allahku. 因為佢係𠊎个救主。 Dia adalah juru selamatku. 感謝上帝个帶領。 Kita bersyukur atas penyertaan Tuhan. 今晡日自家係相信主个弟兄姊妹們。 Hari ini saudara kita yang sudah percaya di dalam Tuhan. 所以在主耶穌裡面，你有平安。 Oleh karena itu, di dalam Tuhan Yesus kita akan mendapatkan kedamaian. 所以在主耶穌裡面，你有安息。 Di dalam Tuhan Yesus kita akan mendapatkan kelegaan. 在主耶穌裡面，自家有得救。 Di dalam diri Tuhan Yesus kita ada keselamatan. 得救个子民。 Yaitu umat yang diselamatkan. 自家有盼望。 Kita adalah orang yang berpengharapan. 自家愛交託分上帝。 Kita mau serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. 希望上帝，依靠上帝。 Berharap kepada Tuhan, bersandar kepada Dia. 佢係全能个上帝。 Dialah Allah yang Maha Kuasa. 佢必永遠佮自家同在。 Dia senantiasa beserta kita sampai selamanya. 一條詩歌恁樣講。 Ada satu pujian mengatakan, yang berkata demikian. 當自家在一切个困難中， Ketika kita mengalami suatu kesulitan atau kesusahan, 自家走無路， sepertinya kita tidak ada jalan keluar lagi. 但係上帝會為自家開路。 Tapi Tuhan akan membukakan jalan buat kita. 當我無法看見你的道路，當我無法明白你完全旨意，我心仍然堅守你的應許，因我的盼望單單於你。主，我全然相信，主，我全然相信，主，我全然相信，我心全然相信。所以相信上帝。 Oleh karena kita tetap percaya kepada Tuhan. 愛存著全班个心。 Dengan seluruh kehidupan kita. 無一半一半。 Kita tidak setengah-setengah. 相信上帝就完全交託分佢。 Kita percaya kepada Tuhan dengan sepenuh hati kita menyerahkan kepada Dia. 若个家庭， Baik keluarga kita, 若子女个學業， pendidikan anak-anak kita, 若个工作， pekerjaan kita, 若个身體， dan juga kesehatan kita. 有軟弱， Dan bahkan segala kelemahan kita. 有疾病， Ada sakit penyakit, 有難題， ada kesulitan, 恁多个奮鬥， ada banyak pergumulan. 恁多試著屈路，無路行。 Kita mengalami jalan buntu. 記得依靠上帝。 Kita harus beringat bahwa kita punya Allah yang dapat kita harapkan. 來到上帝个面前。 Kita datang kepada Tuhan. 禱告。 Kita berdoa. 向主呼求。 Kita memohon kepada Dia. 第二方面， Hal yang kedua, 自家依靠上帝个同在。 Kita berharap akan penyertaan Tuhan. 相信上帝也為自家開路。 Kita percaya bahwa Tuhan akan membuka jalan buat kita. 為自家開自家將來或者面對个難題，能夠為自家開个路。 Dia akan memberikan solusi atau jalan keluar bagi setiap pergumulan atau kesulitan yang kita hadapi. 這就能夠看到在5到第8節， Ini yang tertulis di dalam 詩篇430篇。 Yang tertulis di dalam ayat yang kelima sampai yang kedelapan tadi. 自家相信上帝个子民。 Kita adalah umat yang menaruh harap percaya kepada Tuhan. 自家毋單單禱告上帝。 Kita bukan hanya datang berdoa kepada-Nya. 自家毋單單來呼求上帝。 Kita bukan hanya datang untuk memohon kepada Dia. 主啊，做麼个面對到恁多恁難个難題？ Mungkin kita berseru, "Tuhan, mengapa kami menghadapi pergumulan begitu berat?" 主啊，做麼个面對到恁大个災難？ Tuhan, mengapa kami menghadapi bencana yang begitu berat? 主啊，如果你係𠊎上帝，做麼个面對到恁多事情發生？ Tuhan, di manakah, Kalau Engkau adalah Allah, gimana, mengapa kami menghadapi banyak sekali hal-hal masalah dalam hidup kami? 感謝上帝。 Namun kita bersyukur pada Tuhan. 上帝講自家兜儕知。 Tuhan Yesus berkata kepada kita. 佢講，自家愛來到佢个面前。 Dia mengatakan bahwa kita harus datang kepada Dia. 無論麼个事發生， Walaupun apa yang terjadi dalam hidup kita, 愛來到主个面前。 Kita mau datang di hadapan Dia. 愛先求上帝。 Kita harus lebih dahulu memohon kepada Dia. 也求上帝分自家智慧。 Kita memohon Tuhan memberikan hikmat kepada kita. 向主講。 Kita nyatakan kepada Tuhan. 主啊，求你分𠊎開路。 Tuhan, bukakanlah jalan buat kami. 當自家依靠上帝， Ketika kita bersandar kepada Tuhan, 上帝就分自家智慧， Tuhan memberikan kita hikmat, 自家能夠選擇。 Sehingga kita bisa memilih. 上帝指示自家。 Tuhan menunjukkan jalan buat kita. 𠊎兜家庭有一時， Di dalam keluarga kami ada suatu kali, 𠊎个細人發病， ketika anak kami sakit, 𠊎兜無法。 Saat itu kami tidak tahu harus berbuat apa. 禱告了禱告。 Kami sudah berdoa dan berdoa. 用藥了用藥。 Sudah menggunakan juga berbagai pengobat. 𠊎兜个細人還無好。 Tapi anak kami belum sembuh. 半隻禮拜。 Bahkan mungkin sudah berminggu. 仰般形呢？ Bagaimana selanjutnya? 該之時，𠊎兜每次來到上帝个面前禱告。 Dan ketika itu kami datang kepada Tuhan dan berdoa. 求主耶穌醫治。 Kami memohon Tuhan memulihkan. 去看醫生。 Sudah pergi ke dokter. 還無好。 Belum juga dapat kesembuhan. 如果係帶去醫院肚， Jika dimasukkan ke rumah sakit, 當然愛出到恁多个錢。 Tentu akan memerlukan banyak biaya. 該之時，𠊎兜正一隻細人還恁細。 Waktu itu anak kami yang pertama itu masih kecil. 所以𠊎兜再次來到主个面前禱告。 Oleh karena itu kami terus datang kepada Tuhan. 主啊，求你分𠊎開路。 Kami berdoa, Tuhan, bukakanlah jalan buat kami. 主啊，求你分𠊎聰明智慧。 Tuhan, kiranya Engkau memberikan kami hikmat bijaksana. 禱告了。 Ketika kami sudah berdoa, 𠊎兜行。 Kami berjalan. 行無幾步腳。 Tidak jauh setelah kami melangkah, 人家指示分𠊎。 Ada orang yang memberikan petunjuk kepada kami. 佢講你帶去麼人麼人片。 Dia mengatakan, bawa kepada siapa-siapa. 𠊎講𠊎毋知該路。 Kami mengatakan kami tidak tahu tempatnya. 毋知該屋。 Nggak tahu rumahnya. 佢講𠊎會帶你去。 Dia mengatakan kami akan membawa engkau. 感謝上帝。 Kami bersyukur pada Tuhan. 去了這隻中醫个屋下。 Kami pergi ke seorang yang boleh dianggap sinshe. 轉來無一個點鐘。 Kami kemudian setelah itu kami pulang. 轉來無一個點鐘。 Pulang belum sampai 1 jam. 上帝把𠊎个細人慢慢醫好。 Tuhan telah menyembuhkan anak kami. 能夠食飯。 Dia bisa kembali makan. 能夠搞歡喜。 Dia bisa kembali aktif untuk bisa bermain-main. 主所愛个弟兄姊妹們， Saudara Bapak Ibu sekalian, 當自家依靠上帝， ketika kita mengandalkan Tuhan, 仰望上帝， kita berharap kepada Tuhan, 必定自家得到自由。 Maka kita akan mendapatkan kebebasan. 心裡毋會有這个壓力。 Sehingga hati kita tidak lagi merasakan satu tekanan. 恁開心。Kita akan merasakan sukacita, 恁歡喜。Merasakan senang. 毋單恁樣。 Bukan hanya demikian. 自家也得勝。 Maka kita mendapatkan kemenangan. 勝過這个災難。 Kita melewati akan segala bencana ini. 勝過這一切个苦衷。 Kita menang akan dari segala kesulitan hidup. 自家有喜樂。 Kita ada sukacita. 也面對一切。 Ketika dan bisa menghadapi segala sesuatunya. 有了這个經驗。 Dengan adanya suatu pengalaman yang kita hadapi. 上帝佮自家同在。 Tuhan Yesus beserta dengan kita. 自家能夠安慰人。 Kita juga bisa menghibur orang lain. 感謝上帝。 Kita bersyukur kepada Tuhan. 當自家行無路， Ketika kita menghadapi jalan buntu, 自家求上帝， mari kita berseru kepada Tuhan. 佢為自家開路。 Dia akan membuka jalan buat kita. 以賽亞43章19節下半節恁樣講。 Di dalam kitab Yesaya 43 ayat 19 bagian B mengatakan demikian. 以賽亞書43章19節下半節。Di dalam Yesaya 43 ayat 19 bagian B mengatakan demikian. 我必在曠野開道路，在沙漠開江河。 Aku hendak membuat jalan di padang gurun dan sungai-sungai di padang belantara. 在曠野，上帝愛為自家開路。 Tuhan akan membuka jalan kita di padang gurun. 沿途个危險啊！ Di mana di situ ada banyak, sangat banyak bahaya. 上帝為自家出路，開了出路。 Tuhan akan membuka suatu jalan buat kita. 在這个沙漠災難个地方， Di jalan padang gurun yang penuh dengan 意思 講到自家會到恁窮啊，會到無好食啊，會到遇到恁多个困難啊。 Suatu tempat yang sangat membahayakan, bahkan akan mendapatkan banyak sekali tantangan bencana. 上帝會開這个江河。 Dikatakan Tuhan akan membuka sungai-sungai. 有水流， Ada air yang akan mengalir. 滿了上帝个福樂， Penuh dengan sukacita Tuhan. 享受上帝个恩典。 Bisa menikmati akan anugerah daripada Tuhan. 感謝主。 Kita bersyukur kepada Tuhan. 神要開道路，在曠野無路之處，雖未看見，他已看顧，他要為我開路，他使我引導，領我靠近他懷抱。愛和力量日日幫助，他要開道路，他要開道路。相信上帝个同在， Kita percaya akan penyertaan Tuhan. 佢必為自家開路。 Tuhan akan membuka jalan buat kita. 自家愛仰望上帝。 Kita mau berharap kepada Tuhan. 仰望依靠上帝， Berharap kepada penyertaan Tuhan. 也係表示自家忠心个信心。 Adalah bukti iman dan kesetiaan kita kepada-Nya. 在主耶穌基督裡面。 Di dalam diri Tuhan Yesus Kristus. 主个同在， Penyertaan Tuhan. 保障自家每一日个生活。 Menjamin dalam kita menjalani hari-hari hidup kita. 賜分自家得勝。 Dan memberikan kita kemenangan. 也帶領自家个前途。 Dan membawa kepada masa depan kita. 所以自家愛依靠上帝。 Oleh karena itu kita harus berharap kepada Tuhan. 毋好依靠自己。 Jangan kita bersandar kepada kekuatan kita sendiri. 毋好埋怨上帝。 Dan juga kita tidak menyalahkan Tuhan. 因為上帝準備最好个分自家。 Karena Tuhan pasti akan menyediakan hal yang terbaik buat setiap kita. 上帝佮自家同在。 Tuhan Yesus beserta dengan kita. 佢講：𠊎無撇離開你。 Tuhan bilang, "Aku tidak akan meninggalkan engkau. 𠊎佮你同在，直到世界末了。 Aku beserta dengan engkau sampai kepada akhir zaman." 感謝主。 Kita berterima kasih kepada Tuhan. 你是我主。 Tuhan adalah Tuhan kita. 你係𠊎个上帝。 Dia adalah Allah kita. 𠊎个盼望。 Dia adalah pengharapan kita. 你係𠊎个避難所。 Dia adalah tempat perlindungan kita. 𠊎所求个。 Yang kita mohon. 你係拯救𠊎个腳。 Dia adalah Allah yang menyelamatkan kita. 脫離這个危險。 Yang melepaskan kita dari jerat maut. 賜分𠊎兜有希望。 Yang memberikan kita suatu pengharapan. 你係𠊎个盾牌。 Dia adalah perisai kita. 好像這个路去喝水。 Ketika seperti jalan yang memerlukan air. 好像鹿渴水。 Oh, seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. 自家每日每時就會渴了慕了上帝。 Demikianlah jiwa kita itu merindukan Allah kita. 自家愛敬拜上帝。 Kita mau menyembah Tuhan. 來到主个寶座前。 Datang ke hadirat Tuhan. 交託分上帝。 Kita berserah kepada Dia. 願上帝賜福佢个話。 Kiranya Tuhan memberkati firman-Nya. 願上帝賜福眾弟兄姊妹們。 Dan biarlah Tuhan memberkati setiap saudara sekalian. 依靠上帝个同在。 Berharap kepada penyertaan Tuhan. 必定上帝賜分自家勝過得勝，勝過一切。 Tuhan akan memberikan kita kemenangan. 自家同心來禱告。 Mari kita masuk dalam doa. 天愛爸父，感謝你。 Bapa di surga, kami berterima kasih. 求主帶領𠊎兜每一位。 Kiranya Tuhan memberkati setiap kami. 若个話， Firman-Mu, 若个聖靈， Roh Kudus Tuhan, 做奇妙个工作。Bekerja di dalam hati kami dengan ajaib. 堅固𠊎兜个信心。 Meneguhkan setiap iman kami. 帶領𠊎兜个前途。 Memimpin masa depan kami. 𠊎兜同心禱告。 Kami satu hati berdoa. 奉靠主耶穌得勝个名。 Demi nama Tuhan Yesus yang menang. 阿們。 Amin. Ya, terima kasih untuk hamba-Nya yang sudah menyampaikan kebenaran firman. 這个感謝主僕已經把上帝个話傳開了。 Mari Bapak Ibu, kita akan memberikan persembahan. 這弟兄姊妹自家來準備來燒奉獻。 Persembahan boleh Bapak Ibu transfer ke rekening gereja masing-masing. 該奉獻弟兄姊妹可以直接寄落各人个聖堂个銀行戶口。 Saya mengundang kita boleh bangkit berdiri untuk doa persembahan. 請弟兄姊妹自家企來先做一个禱告。 Doa persembahan saya persilakan kepada 師母。 自家同心來禱告。親愛天父上帝，𠊎等讚美若个恩典，感謝你帶領𠊎等人个一生品，分𠊎兜儕力量。𠊎等已經聽了若个話，求上帝堅固𠊎兜个信心，一直仰望依靠主耶穌。無論𠊎等遭遇到麼个，𠊎等愛向你，相信你，求你，求上帝保護𠊎等人。感謝若个恩典，今下𠊎等愛把𠊎等奉獻交在若个大能个手中，求上帝你賜恩賜福每位弟兄姊妹已經奉獻，無論有奉獻有無奉獻，上帝一樣祝福佢等人，讓這个奉獻能夠使用在若个聖工上，榮耀若个名。感謝讚美若个恩典，𠊎等同心禱告，奉主耶穌基督个聖名祈禱。阿們。 Amin. Bapak Ibu boleh kembali duduk. 呀，弟兄姊妹請坐來。 Bersama kita akan naikkan pujian Di Jalan Hidupku. 自家來，師父獻唱一首詩歌出來，在路途中。 Di hidupku, ku ada sobat yang setia, yang senantiasa Kelas Bimbingan Pranikah Sinode GKJ periode ke-21 pertemuan ke-8 akan diadakan pada hari Selasa, tanggal 26 April tahun 2022 pukul 7 malam, dengan tema Pernikahan dari Sudut Pandang Hukum, dengan pembicara Bapak Jana Yusuf. Pertemuan kelas BPN akan diadakan melalui Zoom meeting. Kepada seluruh jemaat GKJ Jemaat Jembatan Lima, gereja telah bekerja sama dengan Rumah Duka Jelambar dan Rumah Duka Grand Haven dalam melayani kedukaan. Apabila jemaat membutuhkan pelayanan kedukaan, dapat langsung menghubungi Bapak Chang Limen atau menghubungi Guru Injil Andres Nikodemus, atau dapat menghubungi gereja. Diharapkan jemaat untuk tidak langsung menghubungi Rumah Duka Jelambar dan Rumah Duka Grand Haven. Departemen Misi GKJ mengadakan training PI pribadi dan pendampingan praktek langsung oleh Pendeta Johan Kupur. Lima kali pertemuan setiap hari Minggu pukul 18.30 dan dimulai tanggal 17 April tahun 2022. Peserta terbatas hanya 50 orang dan pendaftaran dapat melalui WA Ibu Kuiman. Sesuai dengan Surat Keputusan Sinode Gereja Kristen Jakarta tentang mutasi hamba Tuhan, maka disampaikan kepada jemaat adanya mutasi tugas pelayanan hamba Tuhan sebagai berikut. Pendeta Immanuel Faveto dan keluarga dari Pos PI Cikarang akan ditugaskan pelayanan ke GKJ Jemaat Kapuk terhitung 1 Juni tahun 2022. Guru Injil Yunia Relase dan keluarga dari GKJ Jemaat Jembatan Lima akan ditugaskan pelayanan ke GKJ Pos PI Cikarang terhitung 1 Juni tahun 2022. Mohon jemaat memberikan dukungan doa bagi tugas pelayanan kedua hamba Tuhan di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Telah meninggal dunia almarhum Bapak Willy Chandra, tutup usia 53 tahun, meninggal pada hari Minggu, tanggal 17 April tahun 2022. Almarhum adalah papa dari Bapak Pendi, Jemaat Kau 2, dan Ibu Arisa Apit, Jemaat Kau 4, dan papa mertua dari Bapak Erik Agustin, Jemaat Kau 5. Jenazah telah dimakamkan pada hari Rabu, tanggal 20 April tahun 2022 di TPU Tikarang Jawai, Kalimantan Barat. Kiranya Roh Kudus memberikan penghiburan dan kekuatan bagi seluruh anggota keluarga yang ditinggalkan. Bersama kita akan doa syafaat. 自家愛來个公禱。 Kita akan berdoa untuk situasi dan kondisi bangsa kita. 自家來為自家印尼國家个治安禱告。 Terutama menjelang perayaan Idul Fitri bagi umat Muslim. 特別這个印尼國家愛來過這个開齋節，就係過年。 Kita doakan agar semua boleh berjalan dengan aman dan kondusif. 求上帝保護印尼國家能夠安全。 Tuhan yang melindungi, Tuhan yang menjaga bangsa kita. 上帝保護自家个印尼國家。 Dan kita doakan untuk masyarakat mereka yang mungkin akan mudik dan berpergian agar mereka tetap melakukan prokes yang ketat. 也自家也為這个農民可能佢兜正愛轉各人个鄉村，但係佢兜儕也個人保護自家个健康个身體。 Bersama kita akan buka suara untuk berdoa. 好，自家同心開聲禱告。親愛天父上帝，𠊎兜滿心感謝。Terima kasih Tuhan, kami bersyukur kepada-Mu untuk memimpin bangsa kami. Kami mengingat tinggal 1 minggu ini bangsa kami, khususnya saudara kami yang akan merayakan Idul Fitri. Kami berdoa Tuhan untuk situasi keamanan supaya dapat berjalan dengan baik. Tuhan lindungi, jauhkanlah dari segala yang jahat. Kami juga berdoa berdoa bagi mereka yang akan pulang kampung. Biarlah Tuhan menolong supaya semua dapat berjalan dengan baik dan lancar. Dan juga Tuhan juga menginginkan supaya mereka pun tetap bisa menjaga protokol kesehatan dengan baik, supaya bangsa kami boleh terhindar dari pandemi lagi. Terima kasih Tuhan, kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Ya. Kita akan segera mengakhiri ibadah kita di pagi ini. 好，自家來結束今朝晨个崇拜。 Saya mengundang kita boleh bangkit berdiri. 請弟兄姊妹自家企來。 Kita akan naikkan doksologi. 自家做來唱三一頌个歌。 Doa berkat dan doa penutup saya persilakan kepada penginjil Kanis Stefan. 等下平傳道會為自家祝禱。 Puji Allah Bapa Putra, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang Esa, pohon selamat sumber berkat. 主所愛个弟兄姊妹們，自家同心領受上帝个福。但願三位一體个上帝，聖父个榮光，主耶穌基督救恩个恩惠，和聖靈个交通，安慰賜福眾弟兄姊妹們，從今時直到永永遠遠。Kasih daripada Allah menghadapkan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia di dalam persekutuan dengan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, serta sukacita penghiburan Allah Roh Kudus. Allah Tritunggal yang Esa memberkati saudara sekalian mulai saat ini sampai selama-lamanya. Amin. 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 Amin。會眾請坐，乜到散會，上帝賜福。Jemaat dipersilakan duduk, saat teduh kebaktian selesai, Tuhan Yesus memberkati.